kalau mau istirahat, istirahat aja bapak-bapak polisi. Karena betul sampai dulu dijaga pakai senjata yang lengkap. Nah, betul bukan penjahat. Kalau betul ada datang untuk bicara yang jahat-jahat, baru bapak-bapak yang datang dengan senjata. Oke, itu tanda yang tersebut. Betul ada datang untuk memperjuangkan betul kepentingan kepada orang Aru. Bapak belum datang dengan senjata.